Puila jotono hambai, chini Tiprasarok jotono. Tini kaisa Kailasahar ebong Kumarghatni tini kaisa soba, o soba o ringhorjakha chini tongmo IWT ni GS, tai chini division ni Kumarghat ebong Kailasahar ni president secretary tai kwrwngno. Tai kaisa tini sobani bagwi oro ringhorjakha SGS tongmani bagwino. Hingkai chwng oro tini kormi ni twino kok salaikha chini IPFT sara Tripura ni joto IPFT tongnairok kaisa chwng joto division o twino chwng meeting khlainai. Meeting khlaimani bisingtwi chwng tabuk sana muchungo je chini IPFT tabuk tongkho, ta phainai bobiswt bo tongnai, je kisa misa chini party bisingo ulugwi tongmani, abono chwng asa khlaiya, pore din phainai jora baro je kaham no cholinai hinwi. Abo poribar kha kha kisa misa somosya wngo, abo somosya no somadhan khlaina bagwino chwng SGS wngwi ang asa khlaiya, tai waisa chwng ek jaga phaiphinai, tai waisa chwng IPFT no strong khlai sinai. Hingke sir, kono Tipra Motha rok bai alliance rok khainai de kono plan tong? Tipra Motha bai alliance khainai khlaiya, chwng chini high level committee tongo, abono salainai. Borokni salaimung bisingtwi alliance de khlainai na khlaiya, abo chini committee bisingtwi salaimung bisingtwi decision khlainai.